中のバッドランズのジェイクとレイの2人をね、お招きしましていろいろとインタビューしてみようと思いますけども、今日ちょっと朝早いんでですね、今ちょっとジェイクがシャワー浴びてばっかしだって言ってましたけど、まず一番最初に彼にね聞いてみようと思うのは、日本でねワールドツアーのスタートを切るバンドっていうのは過去にいっぱいいたんですけども、バンドとして初めてのコンサートは日本でやったというケースは多分過去はあんまりないんじゃないかと思うんです。初めてのケースだと思うんですね。実際に、サンプラで、つまりバンドとしてのスタートを切った時のね、感想、それからステージ上がる前どうだったかをやってみてどうだったかっていうのをまず2人に聞いてみましょう。We just, it was the first show, so we were a little nervous. As for me, I wasn't sure how the crowd was going to react to the band, because I've never played here before. Jake's played here before, but I think it was a pretty good responsive crowd. And we had a few problems on stage, but now we have them every night, so we're kind of used to it now. But it was good. Yeah, I was a little nervous. Yeah? And I never get nervous, but I was a little bit nervous. One of the reasons we decided to come over to Japan is because we know Japanese audiences would probably be a little more forgiving, a little more understanding, hopefully anyway. At least they don't throw things like they do in the States. So it was loose, it was fun, it was a lot of fun. It was a little loose. We're getting a lot tighter now, and the set's coming along really well. And I'm glad we did it in Japan. It's a lot of fun. And like I said, the audience is probably a little more understanding. サンプラザの、その最初のショーを僕も見たんですけどもね、一番印象的だったのはステージの上で4人のメンバーがものすごく楽しそうに演奏してるんですよね。全然なんかもうシリアスっていうかね、そのなんか、緊張してたのかもしれないけども、すごくこうステージ楽しんでるっていうのがね、僕はすごく印象深かったんですけども、その辺いかがですか？初めてのおショーで、しかもなんか十分楽しんでたように僕は見えたんですけども。Actually, we were laughing at each other. Yeah, it was a lot of fun. This band has a lot of fun. We have fun when we're not playing. We're all good friends, and we enjoy each other's company, and it just makes it that much nicer to go on stage with people you like, and it was fun. It's been fun every night so far. Right? Well, we're pretty spontaneous bunch of guys, so there's no really set format for us to go out and do anything formulated. So each night brings, new mistakes and yeah, just fun. We don't really set anything up, so each night's different. And Jake's always doing something weird or on stage, or I'm doing something weird, or so it's fun. It's just very natural. ステージで、その初日にレイはね、僕たちは70年代の音楽から、影響を受けてるよっていうことを言ってましたけど、カバーバージョンやりました。だけど僕は一番70年代的だったなと思うのは、最近のロックバンドっていうのはステージを見るといろんなところに目が行くんですね。セットだとかメンバーの動きだとかいろんなところにそのなんかこう見てる人たちのその注意が散漫とは言わないけどいろんなところに目をやらないとステージがうまく理解できないんですね、最近のステージ。最近のハードロックバンドっていうのは。ところがバッドランズのコンサートっていうのは音を聞くことと、それからそのなんていうのかな、音を聞くこと、それからメンバーのそのなんかこうステージ主張しているものっていうののこの2点をこうポイントに見ればすごくこのバンドの良さが分かるステージだったんですね。この辺に僕は70年代的なそのイデオロギーというかスタイルのなんか本物の70年代っぽいなっていう部分を感じ取ったんですけども、どうですかその辺のところは。Like the old bands, they used to just come out and you had a great guitar player, a great singer, and a great rhythm section, and then you had great songs, and I think that's what comes over, I think that's what the most important thing is for the crowd, for us. We want to succeed or fail based on the music and on us. We don't want to be accused of ever having made it because we had a good stage show or we spent $1 million on pyrotechnics or anything. But that's not even really it. We're simple and we like to keep it simple. 多分70年代っていうのは彼らが、ちょうどキッズの頃にラジオとかライブ見たっていうのが70年代だったと思うんですね。でもバッドランズに限らず最近70年代に戻ろうとしてるバンドが非常に多いんですけども、どうして70年代にバッドランズをはじめ全てのバンドが戻ろうとしてるんでしょうか。それについてはバッドランズはどういうふうに考えてますか。
I think it's a backlash against concerts. Well, not the music getting a little overly technical and stage sets getting really elaborate. I mean, you know, some bands don't even break even at the end of a tour because they've spent so much money on pyrotechnics and lighting and special effects that it was getting a little bit overboard now, and I think it's just more or less a backlash of the musicians anyway getting a little bit tired of it and wanting to go back to the basics and back to the roots. まあとにかくですね、この2人っていうよりもこのバッドランズってのはあんまり喋んないんですね。ミュージシャンで喋んないミュージシャンって珍しいですよこれ。大体ちょっとぐらい質問すると1人で20分くらい喋ってるミュージシャンもいますけどね、名前はちょっと言えませんけども、まあでも本当にそういう意味では純粋なミュージシャンなのかもしれませんね。ただ J. キリーの唯一の問題点は時間に遅れるということですね、彼の場合はね。アメリカで取材した時も1時間ぐらい遅れましたし、この日30分マネージャーは J. キーレートというニックネームだって言ってましたけども、笑えないんじゃないかって気がしますけども、でもね、そういう意味では本当にピュアなミュージシャン像だと思うんですね。だから70年代に対する思い入れ、つまりもう仕掛けではなくて自分たちそのものと音楽を見てほしいと、それは従来のコンサートに対するミュージシャン側の反動だということを今言ってましたけど、パート2では具体的にいろんなアーティストから影響を受けたということと、それからこのテレビを見てる10代の音楽ファンっていうのは70年代を通過してきませんからね、どんなアルバムを聴いたらバッドランズをより分かるかと、そういったところもね話ちょっと聞いてきましたので、バッドランズインタビューパート2の方を見てください。どうぞ。さてバッドランズのレコードはきっともう皆さん買ったと思いますけども、そのさっきの70年代って言ってますよね。このテレビを見てるのは大体いろんな年齢層ありますけど10代のファンがとっても多いわけですよね。10代でしょ。だからよりバッドランズを理解するために70年代のどういうアーティストのレコードを聴いてみたらよりバッドランズのそのデビューアルバムがより分かるかというのをですね、いっぱいその影響されたアルバムもあると思いますけども、このテレビを見ている若いジェネレーションのファンにこの2人からこういうアルバムをちょっと聴いてみたらバッドランズのルーツとかあるいはバッドランズのやろうとしていることが分かるんじゃないかなっていう作品があったらちょっとこのテレビを見ている10代の方も知ってほしいんですけども。Badlands. Yeah, Badlands.もちろんですよね。I would have to say for me it would be like Zeppelin 2. Probably what was the first Deep Purple record? In Rock, Ian Gillen. I'm naming stuff for singers, you know. Free, you know, Free Live. Johnny Winter and Live is a great album. Cream, the Live Cream album, Fresh Cream is good. And Jimi Hendrix, boy, all of them. All the Jimi Hendrix. Tommy Boy, Yeah. Teaser album was great. Grand Funk, well, he wasn't a major influence guitar-wise, but I loved Grand Funk. Closer to Home was a great album. Some of the Richie Blackmore stuff too. It's good too. Machine Head, he played real well. Fireball. Humble Pie, Rock in the Fillmore. Is a real good one. 今後のスケジュールもちょっと教えてほしいんですけども、これは僕のアイディアなんですけどもね、日本公演でスタートを切ったわけですから、これからアメリカツアーをずっとやってヨーロッパを回って、このワールドツアーの最後また日本に戻ってきて、今度はもっともっと大きくなったバッドランズを日本のファンに披露すると、こういう私のアイデアはいかがでしょうか。Oh yeah. Actually, we were hoping to do that. It's funny that you would mention it, because we were hoping that the album would do well enough so we could tour long enough to justify coming back to Japan. Because I personally think it'd be great to start and end in Japan all the time. You know, for every album, every tour. I agree. なるほどね。もう時間もないんであと一人問にしますけど、ジェイクは日本に来るとやっぱり他のアメリカとかヨーロッパの都市を回ってる気持ちとはやっぱりちょっと違いますか。なぜかというと彼も我々とね日本のね血が入ってますよね。どうですか、日本に来るとなんか落ち着くとかそういう精神的な違いみたいな他のエリアとの違いってありますか。I like
I like Japan a lot. I don't know how much of it has to do with my bloodline. I'm not crazy about Europe. I don't know if it's because I'm partially Japanese or not, but well, maybe it might be a little more comfortable for me here because my mother is full-blooded Japanese, and so I grew up obviously with my mother, and and so I'm used to some of the customs, and I just think Japan's great anyway. In fact, most musicians think that anyway. Most people love coming over here, whether they're Japanese or not. So it might have a little bit to do with it, but I think most of it's just Japan's a lot of fun to be in. 最後にメッセージをもらう前に例に聞こうと思いますけど、1年後、2年後、バッドランズが、どうやって大きくなっていくか、僕もそれからバンドもわからないと思いますけど、ちょっと予測していただいて、1年後、2年後、バッドランズはどうなっていると思いますか？それはアメリカのマーケット、日本のマーケット、世界のマーケットを踏まえてですね、ちょっと難しいかもしれませんけど、例の予想というのをちょっとしてみていただけますか？ Well, hopefully the album does great, and we get on a great tour, whether it's open. Well, that's what we're going to do, is open up for somebody, say like a White Snake or a Motley Crue, something like that, to get us a lot of exposure, and hopefully that'll lead us into doing our own thing. And if the album doesn't do good, we'll just go back into the studio and do another record, and hopefully that one will do better. But the band's really happy doing what we're doing, and we're just in it because we love playing the music, and we get along well. So it's not like I mean, it's business, but the pleasure of playing in a band with 3 other guys that enjoy each other, and the music they put out is like the first thing. 最後に、このテレビを見てるファンの方、コンサートに来た方もいるでしょう。なんか受験勉強で来れなかった方もいるかもしれません。最後に、ジェイク、それからレイからメッセージをいただきましょうか。Drop the homework. Let's go. Let's get our priorities right. Well, if you saw the show, thanks for coming down, and if you didn't see the show, and we miss you this time, we'll be back in Japan soon, and we hope you buy the album. Anything else? At least give it a chance. Yeah. We're really happy with the album, and we think you probably would be too. But if you don't, I guess you could bring it back and get something else. But I just give us a chance. That's all I can say. というわけで JK